وشنو هو هذا le VC؟ كيفاش نجيب l'équivalence في فرنسا؟ كيفاش نوجد له؟ كيفاش ننسكري؟ اذا راك m'intéressé بهذا ال sujet ريح معايا في دقيقة ونص نعطيك كاع les détails. Le VC ولا l'épreuve de vérification de connaissances, c'est un concours اللي ينجز vers le mois de novembre en France و les inscriptions يكونوا vers le mois de juin في le site تاع le CNG، نحطه لكم هنايا. راح يكون خاص بالنسبة les médecins, les pharmaciens, les dentistes et les sages-femmes qui sont déjà diplômés et qui ont au moins l'attestation de succès provisoire. هذا l'examen فيه deux volets، كاين le volet pratique et le volet théorique. بين زوج راح تجاوبوا QROC، يعني يكونوا des questions réponses، و l'admission راح تكون على حسب le classement تاعكم على في هذوما les deux côtés. Une fois accepté وجبتوا ال concours، راح تجوا لفرنسا تجوزوا عامين de consolidation، راح تكون تخدم comme si واحد résident في الجزائر. مور هذوك العامين تجوز devant une commission، اذا نجحت راح يعطوك l'autorisation d'exercer وتخدم كيما médecin, pharmacien ولا dentiste français، عندك les mêmes droits، عندك les mêmes obligations. Ce qui est embêtant, c'est la préparation، علاه؟ Surtout la partie pratique pour les pharmaciens, parce que حنا ما براتيكيناهاش بزاف في الجزائر. Les médecins et les dentistes، كاين des livres، كاين بزاف صوالح وين تقدروا تبريباريو facilement هذا l'examen, alors que les pharmaciens راني نشوف des cours يتباعوا 2500 اورو، 2700 euros, c'est hyper cher. تخسروش دراهمكم، لانه la partie pratique يكون عندك le plan، تقدر ديرها même وحدك en regardant les directives, les règlements, les référentiels. Mais ان شاء الله je pourrais vous aider à long terme en faisant une série تاع les vidéos de préparation تاع le VC. اذا عندك des questions، راك حاب نواصل في هذا la série، شجعني وخلي commentaire.